Khrista zanc khou riulou datmei tuang e. Sei tuang tingmik hei RVCC khang swna riakdei tangmei alau nunc khang kalumloumei tuang tingmik the. Namei tuang tingmik aniu tuang council khang thukmei swna laa e twmei ha meic guayna ningtow kaluailou dat khang salou nimei tuang e. RVCC Centre Church ni twna mi tuang tingmik ti hei thukmei swna lamei le kazauhna sei hei council rui tikeymei tuang program guay tei nthuihna tatkeina bam bammei tuang e. Na sei guanglouna bammei kaguayna ta riuloumei le kazauhna kadai swna sei tuang tingmik pui pu swna bammei, kaikhunc nai bammei, touna laatowna bammei kaguayna ta khaengloumei tuang kaganvna khat swna tatkei khang e. Sei kum tingkum khang aniu tuang council ruina kasiamh guangmei tuang latpy ha Khrista guangcdic khou meic guayna kungmei rana de. Different in gifts, equal in God's love. English khou ruina heikumna salou dat. Na sei tuang tingmik alau nunc tuang ministry ha hei di kam kha church khou nthukna nai e twmei hei thaylou khang e. Pari thau nimei ganv alungning khou neihlamei ruina sei kum tingkum kum 2026 hei padik the. Kadai swna Nongmaizing Louthuan pum aniu tuang church tuang bus se ta thau dat mak ge, kummei ki ravkai tuang attendance hei tat kamei 2024 akhatni 25 tuang tingkum khang suang bu kuna bam bam e. Tau hei January de, kummei ki maansei guangloumei sing bu thauna bammei ruina pastor tuang lungning akhatni phuamling tuang leaders nunc tuang lungning ta neihlamei maphung tiphalouna bam e twmei hei satowlou ni e. Kumna mi tuang impact kha tabui thangc ruina guang tuang cho twna ai alungning khou kakhan kakhanna bam bammei tuang e. Kakhan minna kakhan keymei khou ha church ruina tau hei Sunday school tuang ministry, children ministry ti ha nthukmei swna lana bam e. Mi tuang lana bammei tuang taanduan khou hei uza nunc lungh gutna tau hei ministry hei takeina bam e. Mi tuang ministry khou ha rav rui zianlouna theikum tat kamei tingkum ta Sunday school tuang alau sing hei gaanv pheynei sui bu ha guanglou tang the twmei tuang cham tei report tei guang pu e. Kumna aniu theikum ta ruina class hei ni upgrade swlou the, aniu senior class hei ni loulou dat the, intermediate nai the, kumna takeimei khou ha senior class khou hei maansei gaanv ringu hianna guang kazauhloumei tuang report tei ni aniu tuang uza ruina tat kamei tuang alau nunc khang kalum chamloumei tuang kaganvna khat sin kamei khou tei guang lana senior class tuang uza rui ni report tei tiilou kamei tei thay e. Na sei aniu tuang Sunday school tuang attendance hei gay kumei kan khou puipu hei ni twna ravkai khou gaymei hei bu kuna bam e, ravkai guangmei tuang sing hei kauhna bam e twmei hei mei hei aniu tuang church tuang attendance kauh thaumei tuang factor akhat bam khwan e twmei ha alungning khou kakhan patmei tei kumna satowloumei tuang e. Baihbaihmei kalam ni mpeyna nai bam de, kummei ki factor akhat hei church tuang Sunday school tuang ministry hei ni tatkeina bammei paan khou rui e twmei hei meic lungning khou laaloumei tuang e. Sei tuang tingmik kha experience naimei alau nunc makuat chuiloumei nunc ruina ding the ti thu gayranv ni kumna kakhatlou e, kummei ki phuamling tuang lauziu gaengpou khat swna mi tuang bam khou thau ding lana puipu guay khang chamloumei twmei hei athauh di the twmei hei ai lamei le kazauhna chamdaloumei tuang pary dangna hei meic guayna khou tamzan palou nimei tuang e. Centre Church tuang Sunday School Superintendent akhatni nai bammei oja kaguayna ta Khrista zanc khou thuanc ku e. Tinmei katuakmei ryanramei kaikhunc khang nang mak nuh makmei tuang kaganv mpeyna nai e kummei ki, aniu nac nunc ti ha kasiamhlou ni pi zaeng khou ruina kat palana khou hei guang a taanv tana bam bammei tuang e. Maansei mpeyna tuang lungning khou nang mak ge twna sa nuhmei tuang khuang ganv mpeyna nai ding e. Kummei ki, kaniw kaguay ruina ryanramei ganv, neihlamei ganv, pumh khou sumei nuhmei ganv, nungaimei ganv kaguayna ha alau nunc ta nchumhmei gaymei chaeng khou zaylou khang kapit pana taanv tana bammei nangniw meic guayna ta chakhwang swlou biu ding e twmei hei sa towlou nimei tuang e. Puipu nunc alau nunc ta diu guang suina diu guanglouna bammei nangniw meic guayna ta Khrista zanc khou thuanc ku chang e. Asei kum ta kei datnamei khou ni alau guay ta diu guang suina diu guanglou o. Sunday School tuang ministry khou thukliang dailiangmei ha aniu nac nunc Bible pa thaymei, lu swan thaymei, alamh thaymei ti ramh mak ge. Thukliangmei ha ringh bam khou zaylou ngammei Ravguangc tuang latkaeng kaniw khou thiam bammei ganv khou ruina Timothy kapui Lois khatni Eunice ruina zayloumei kum, chamloumei kum, sei hei Sunday School oja guay rui chamna bammei tei rui thukmei e. Neih khat ramh mak neih khat, pastor, deacons, evangelist, missionary gaymei khat ariu rap twpui nungc kia, kaniw ta Poubauhmei Ravguangc pam khou zaylouna Ravguangc hymdaihmei sw kan puni twmei ha aniu meic guayna thaylou kho. Ai hei kadadak alungning khou alau di he twna sa khang hei meic zak patmei tuang khat nai hei ki, ganvthau de twna sa dat tini, ramh khe swna ganvthau ni hakpui thiak sw e twni sa dat puni twna, atuang tingkummei taw pharak tamei khou ding bam tuang the. Alau thiak sw tini, alau swni hak bam e tw dat puni kum, ganvthau sw tini ganvthau hakpui thiak sw e twna sa dat puni kum twna bam bam e ki, alungning khou duan manmei khat hei tlei leina, heikumna kahowmei tuang e. Tiki alungning khou neihlamei khatna tu kumna seidaw hei duan manmei khou tei khat guang e. Anapu hei thang hei, hei tuang kaikham daeng khou guang dungc tan tan bam e salon Sunday School suti nai bammei dak khou ha. Na ravkai guang tan tanna de twna salou twna khou tei guang tan tanna bam e. First Sunday khou aniu Holy Communion tu kai rap rammei khou tei kaganv saengmei tana ni, ai kumhmei ganv khou ravkai khou rui pat dat nuh pan cho twna kamei rui khou than pu e. Kumna leaders nunc khou hei guang a gown phuanmei nuna ding kan e tw ti thu, nang tat chana nuh the twna salou tiki neih khanungc Sunday ta Holy Communion tu kamei Sunday tei tat mak nga dungzing kai the, ryanra hakpui za de the, kadaeng bam the. Kai da khou nang tat ning the, ai nang ta tat khang salou ding e twna sa tiki, apui kaeng bammei mami rui phut pana ping a kai mak tuang the twna sa pu e. Ki aduan man thaumei tui cho tu the, ngana kaneina de. Doria thu kalulung thayna bam the, kamei thu biangna ni tarap mak khe twmei fix nai bam thena, lam hianna ni tarap mak khe twmei alungning khou aduan manmei khat sa mak tuang. Tiki ni katna hei dai kek khet pat tiki kumhmei tuang lulung khou guang mak cho twmei hei taw hei tension asaekc thu guang e. Neih khat zingbangc zipchiang thau pu ki phone kapui tuang kap ma la lana nim chadi bam a, mei nai zingbangc thu luai the zip dat nuh mak khe. Ana hei suai ni piza lan di tha twna ni tension ku the, phutlouna lou the, thuan duang thau dat lana, kata tidungc chui ri rilou lana, heikumna samlou the. Mei nung zingkang ka phutlouna, nang taw meic kuam ta ni bo, rav kalumlou ho twna salou tiki kading khou ruina, alaeng hu khou tangkhung kai lana, kamei hei, I don't want to go to hell, please forgive me, Lord, twmei kalumna bam khwan e. Kumna mi hei daihmei mei thaumei kan khou, meic rammei na ta sam ra lang nuh nang lak nimei tuang phibam khou guang ni kummei de twmei tuang tension khatna guang tuang. Neih khat, anei, ana pu le tat chamna bam tiki kamei ruina, akhou kumna thay, kamei hei gay thang English khou ruina kachu rap the, kamei ruina, Papa, where is heaven? Tingkauh khe tabui thang cho twna sa ram thu, ai khatni kading khou tei kakhanlou makmei tuang latthan sa parou khou thu, kauh thang the twna soulou the. Thang thi hui twna salou tiki, kamei rui than datmei kiu tui bo che, kamei rui mi tuang tingkauh thangc tei tarou ngang thau rou khou bu nei gaanvchuangc nai bam tei tuang tho. Kum tei kamei rui sa datmei, Will there be sky in heaven? Tingkauh khou kani tingpuk kalang khat nai bam dat pandi hei twna kamei rui than rou khou ai kumhmei thiak khou daw khang tha twmei mata khat thu ung the. Kamei sa dawlou the, ai khou tei tu bu nei gaanvchuangc nai dat mak khe. Tingpuk hei se phey kazih kumna, kazih khwan ranmei khou pat lana kazih kan puni twmei hei Peter tuang Bible bam khou hylouna naimei tei ning parap twna, thang tei tu bu nei gaanvchuangc na rui gaanvmei tarap mak khe. Lauziuna riu rui na gaanv bammei tuang bang khou tei aniu bam ni the twna kakhou explain swlou the, thay ni thay mak ni, kamei thay dat mak khe ke kamei nai the. Zaeng ni khatni twna TV zauc bam di ke, meic miwmei le meic baengmei maengc kha guang the. Kum tei kamei rui samei hei, kamei mamiw hak e de, howsi hak e twna kamei rui sa pat the. Mi nei kani kata ai chamlou mei the. Miw e the howsi e twna sa rio. Mei miwmei guay how gay tuang the, black beauty de twna salou twna. Tau thu black but very beautiful twna sa rauna bam e na. Meic guay rui na alungning khou duan manmei sak nai e kumna sei. Thau ding a ranimei tuang pari khou hei, tui sui ti gay pan cho twmei hei, alungning khou katuakmei na mei meic ganv kha khang sinlou kan khou ni twna kakhan pat tuang e tiki, mei hei pastor rui na ding ping kan e tu tei thu, mei hei nuh ni taramei twmei Ravguangc rui na khou kachulou datmei khou tei ai thau ding datmei tuang e. Sei tuang timik, aniu meic guayna, aniu tuang lungning khou ningtow khang kage naimei hei, alau guay ha, aniu rui kasiamh ta kumna ning bammei tuang swn ta ganv key khang kage nai e. Alau kaguay hei nang kai nei rui na, akai nei rui kasiamh tu ramh mak ge. Alau kaguay hei Ravguangc tuang thanmei kaipat re twmei ha, aniu sei meic guayna ningtow kho. Alau hei aniu rui kasiamh nuh tuang e tu tei thu, bu khou meic zak mak nga sa pui lat re, tiki kalingmei lat re, na towmei ganv, na tow lak ni bi kaganv twmei hei nai e. Kumlana tumei kaguay hei, ngana nai nuh nimei ganv nai e, ngana nai dat nuh lak nimei tuang kaganv nai e. Mi hei maansei rui ngana nai ni, nai ni khou nai nuh tuang khwan e tu tha. Mi tuang system tei hei baibak bam nuh tuang de tiki Ravguangc rui na set swlou tang ma, hei di thi si bu khou, mi kumhmei ganv khou ngana nai khang e de, na tow khang e de. Tingkummei hei zu tang kan e tu tei thu, na hei nai dat ni tu ramh mak khe de twmei hei Ravguangc rui maansei khou dinglou tang the. Kum tibi zaeng khou rui na Abraham khatni Sara kanei rui na, ai taw karapei khou kumh ngana nai dat nina twna, Ravguangc tuang baanchara rui na na nai dat puni twna saloumei khou, kamei nui bam tana, Ravguangc tuang baanchara rui kata salou kummei tei aniu sei ningtow e. Sara rui nuina bammei tei kum cho tu the, ai taw ngana nai dat nimei tuang kaganv ti ramh mak khe, na tow nimei ganv ti ri tang the ta tuang e na si. Na mi tuang pari rui na zaucminna zauc keyna, taw aniu tuang scripture rui na pak keymei tuang latkaeng tei zaucloumei ganv khou hei, alau kathuicna hei Ravguangc tuang kaipat de kumna, alau kathuicna hei Ravguangc tuang baansiam e twmei ha, mei hei aniu how pat re. Kummei tu tei thu, Ravguangc rui aniu khou tiiloumei tuang alau nunc ha, aniu pam khou sei hei aniu rui makuatna bammei khou ha, ningtowlou nimei khat thu tabui cho tu the, ngana guay ti ha, nang rui na kahaw kahawmei thiak khou kasiamhmei ti ramh mak ge. Ravguangc rui kaniw khou tiilouna diu guang kamei tuang purpose ta, tabui khang kata mi tuang baanv khou tiilungc guanglou tuang cho twmei ta, aniu sei hei huayneymei le kazauhna, aniu nac nunc ta kasiamh thau dat khang e twmei ha, aniu meic guayna ningtow kho. Ravguangc tuang kaipat re, Ravguangc tuang baansiam e, kaganvna sa khang nang pam khou Ravguangc rui mi tuang kaipat tei sinloumei tuang e. Na mi tuang kaipat sinloumei hei chumna khat tiilou tu ramh e. Maansei khat swna lungc guangmei khou Ravguangc rui kakhang tiiloumei tuang kaipat, Ravguangc rui kakhang tiiloumei tuang purpose akhat naina, kalam akhat naina diu guangmei khou tei, kaipouc mi na hei asei ai laatow the, tabui tuang thiak khou ana tei hei ai makuat thau khang cho, nang rui na akhou ningting tiilou o, pumtan tiilou o twmei khou ta, asei aniu tagut khang kage nai boi twmei ha, aniu zaucminna zaucloumei kang khou kakhan pat re. Ngana nunc rui na, apui thow cho, apu thow cho twmei kalun thayna, chakhwang sw khang, aniu rui mi khou tei discipline nai khang tagutmei tei priority ramh mak bam khwan e. Priority thu, mi na hei Ravguangc tuang baansiam e, nang hei ana swna lungc bam e ki, nang ta damhmeipu hei tingkauh thangc bammei Ravguangc e de twmei hei tithayloumei tei thukliangmei de. Nganvna rui na mi thu apui the, mi thu apu the, ai rui chakhwang sw nina re twmei tei ramh mak ma. Thukliangmei thu, thukliangmei thu tabui cho tei the, ata Ravguangc rui damclou tu e twmei tei bam bam khwan e. Kum ti bi zaeng khou rui na, aniu Bible khou, nang alau bam khou rui, chabuan sw bam khou rui na, nang ta damcloumeipu nai e twmei hei ningtow o twna sa se. Nang alau bam khou rui, chabuan sw bammei bam ganv khou rui, nang pui nang pu nai e twmei ningtow o twna Bible khou saloumei phaan khang, nang ta damcloumeipu nai e twmei hei ningtow o twna saloumei khou ha, pui pu swna bammei aniu meic guayna ha, aniu nac nunc ta tithaylou nimei hei, Ravguangc rui nang ta diu guang tuang e, Ravguangc rui nang ta damclou tuang e twmei ha, kasing kaimei, ngana makuatmei tuang luan khou tei sei aniu hei tagut khang kage nai e. Sei hei, aniu alau nunc ta zian bi zaeng khou rui, aniu nac nunc ta zian bi zaeng khou rui na, kaniw ti hei latrik chamlou, kaniw ti hei discipline ti, kaniw ti hei alau khat swna lungc guang nimei khou, aniu kadanna titulou nimei, tizanglou nimei, talou nimei, ruailou nimei, kaguay ta aniu ngana ti hei makuat chuyna makuat lana aniu sei hei tagutna bam bammei tuang e. Mi tagutna bam bammei ha, thukmei di the twna aniu lai. Kummei ki Christian parenting khou thukliangmei thu tabui cho ti tha, ngana khou tii bammei tuang education khatni discipline tei ramh mak bam khwan e. Thukliangmei tuang education thu, mi na hei thiam bammei ganv khou rui na, Poubauhmei Jisu ta kalun thayna lungc kan diu, Ravguangc ta kalun thayna lungc kan diu twmei ha, asei hei aniu meic guayna, aniu khou mi tei gut dat khang kage nai. Mi tei tagut kan e tu ti thu, na makuatmei tuang kasing kaimei, khou rui na kai hian dat khang maekmei lulung khou tei aniu tagut bam tu e twmei aniu thaylou kho. Alau nunc hei Ravguangc ma khou kukmei rana de. Khrista tuang guangcdic khou alau nunc hei thukmei e twmei ha, hylouna nai bammei tuang topic hei, zaucminna zauc keymei ganv khou, kaganvna khat khou, Rommei tuang kandih rui na, mi tuang mbaanv ta sinna bammei kaganv khat khou ha, alau nunc ta ganv patmei ganv hei mpeyna nai e tu e. History khou, alau nunc ta kaniw rui na ngahaekna nunc ta ganv patmei hei, tabui tabui ganv bam khou ganv patlou bo tu the, saengluang daidai khou ngana nunc tei hei zilou tuang. Kumlana kapumc zuatmei pui nunc rui bam bammei bam khou ta, alau nunc ta zilou tuang, zilou tuang. Kumlana ravkai, kalummei tuang ravkai bam khou hei, alau nunc ta galou rap tuang. Kum twna mi alau nunc tei hei abundance swlou bam tu cho twmei ha, zaucminna zauc key pwki ramhbaihmei khou ramh mak bam khwan e. Alau nunc hei swan chaymei kan e tu tha, puipu nunc hei makuat zih pi zaeng khou rui na, mi nunc alau nunc tei hei baenglouna galou duh tuang. Thei kandiu khang galoumei nai, khouringh rui tu kandiu khang galoumei nai, ramhmei thei meic ganv khat rui na makuat ni thei lana makuat kandiu khang galoumei nai. Katuang phibam tei guang tang mak pi ganv khou, gaanvsaekc rui tumei na puan gei ti bi zaeng khou rui na, tumei na sw bi zaeng khou rui mi thu, ai makuat ni mak khe twna, mi tumei na tei hei kapumc zuanmei, kai bam khou tei guangna galou tei kapumc zuanmei pui guay rui makuat lana, mi na ta zuak dai thau lana, mi na ni twna kapumc zuanmei pui swna lungc dat. Ngana ti lungcsi rap pi zaeng rui, ngana ti gei guang pi zaeng khou rui na makuat ngam mak khe ki twna, pou gaymei guay ta ni kumna galou, lu gaymei guay ta ni kum galou twna, gaanvmei, tumei, khaklang dam mana, katuang ngana ta galoumei tuang lulung hei, kazat kazat, kathiak kathiak khou, heikumna galou twna, gaanvsaekc rui na, nauna thei kamei nai, gaanvsaekc rui na, khouringh rui nimtu kamei nai, gaanvsaekc rui na makuatlou lana kapumc zuanna bammei nac nunc nai, gaanvsaekc rui na, swan chai ti pi zaeng khou rui na ganv patloumei khou tei, khouringh khou na tak swna tat kamei nai. Heikumna, alau nunc ti hei, ganvna bammei tuang custom makhat ha, rey nung, Rommei tuang kaganv khou, nai bam khwan e twmei ha, history khou pa tow e. Mi ganv khou hei, akumhmei thiak swna mi ti hei reform sw kan tuang, kalaihmei khat guang kan tuang, mi tuang custom hei, ai rui ana ta ganlou tana ni, as kapui hei, kapu hei kana ta zian la mak nge ni twna kakhatlou dat mak tuang. Mei sw piriak di the, taanc bam piriak di the twna, ai rui ni kadadak ana ta ganlou, kaniw rui ni kadadak kana ta ganlou twna, ganv khiamna bam bammei tuang kaganv khou ha, mi hei nuh mak ge twna reform sw khang kahow kamei hei phuamling rui bam khwan e. Church rui na bam bam khwan e. Mi tuang reformation nei phungc guang nimei ganv khou ha, guangc swna Rommei tuang emperor swna guang datmeipu, guangc Constantine rui na, church le twna baanc guak lana, mi tuang ngana ganv patmei tuang taanv hei thaek na nuh mak ge twna phungc pat lana, tii thaek kei kamei tuang pary tei pa tow e. Rey nung thau rap khou rui na, 4th century khou rui na thau lana, meic kumhmei tuang alau ti hei thukmei e twna laa lana kahow kamei hei, phuamling rui, Christian rui taanc thau kamei tei pa towmei kang khou, asei hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta laalouna tingkum hei san chingnei bu lungc guangmei khou ha, alau nunc ta aniu adih kamv kha thukmei e twmei hei asei aniu laa bam tu cho twmei ha, kakhanh kei dat khang, minna kakhanh kei dat khang kage nai. Ravguangc ma khou guang ding pi nungc kiu, ai rui ana ta nap chara hian khang swlou ma, ana khang gay liangmei kauh liangmei school college khou tiikulou, ana rui kahawmei tuang tat nimei lungclou nimei tuang thiak kaguay khou tei zaylou, kakhou maansei khat swmei lulungc khou meic gaymei swna mi tuang kandih khou lungc guang, tiki Ravguangc ma khou guang ding pi nungc kiu, Poubauhmei Jisu Khrista ta thu lwmlou mak, karingh bam thay mak twna thei kanimei na swna, meic gaymei sw bam sini guangna ding rap tw pu nungc kiu, Ravguangc rui na aniu ta zauc nimei ha, na makuat chuilou ding e twna zauc lak nimei tuang picture khat ha Bible pamei kang khou how e. Aniu tuang thukmei hei, nai bammei kaguay tei aniu tiilou lana, mi na ti hei Poubauhmei Jisu Khrista ta kalun tithaylou mak nuh mak ge twna, aniu mik dui kaina, aniu lungh gutna, aniu nac nunc hei ras meic gaymei, akhatni latrik heimei, lungctan lungcsaeng kaniw khang kalum bammei khang, kalummei khou mikdui kaimei ti khang suang, karingh bam thayna lungc kandiu twmei khou mikdui kai gayna, huayney gayna, chamlou gayna guangmei ta, Ravguangc ma khou guang ding pi nungc kiu thu, nang, nang na ta thukmei e twmei la e twmei hei, Ravguangc tuang latzan khou rui pat nimei ta aniu Bible paloumei kang khou how e. Aniu rui khanhmei thu aniu nac ta thuk ni swna la he twmei ha, kakhang gat mak khang swloumei ta, kata kasiamh chuiloumei ta, aniu nac nunc ta thukmei swna lamei khang aniu thu zauc e. Tiki Ravguangc rui zauc nimei thu, kata damcloumeipu, kalun tithayloumei tei thukmei swna lamei aniu khou guang puni. Mi tei sei hei aniu tuang ministry khou, akhatni aniu tuang kaikhunc khou aniu tagut dat khang kage naimei tei phaeng how e. Kumna sei hei aniu nac nunc ta aniu adih kamv khat thukna laa bam tu cho twmei ha aniu kakhanh kai dat kage nai. Ngana latrik hei khang, ngana kalam chat gay khang, ngana khang taanv gay dui gaymei laatow khang, kalum bammei tuang ravsuai guay tei le, nang na hei ringh bam laatow kandiu khang, tingkauh tatmeipu sw kandiu khang, ringhmei latrik khou kazanc hyloumei nac swna lungc kandiu khang, kalum bammei tuang ravsuai kanei hei kida guang bi ganv khou, nang ravsuai hei tabui twn keylou gay bam tu cho twmei ha sei aniu zauc khang kage naina. Ana hei latrik thaymei sw khang, ana hei meic gaymei sw khang, ana hei officer swna sa patna lungc kandiu khang twmei twn ti key gay lana, ana hei karingh bam thay kandiu khang, ana hei tingkauh tat kandiu khang, ana zanc hei ringhmei latrik khou hy keylou lana bammei nac tei sw kandiu khang twmei khou ta aniu mikdui keylou rau e tw di thu, kalum rau e tw di thu, aniu nac nunc ta aniu rui tii bammei tuang importance ta Ravguangc ma khou mpeyna level hei han bam e twmei ha aniu sei hei chak khang kage nai. Sei hei aniu meic guayna Ravguangc tuang latkaeng hei zaucminna zauc guna tabui zaeng khou rui na alau nunc hei Ravguangc guangcdic khou thukmei e twna aniu laa nina cho twmei hei kathay minna, kathay keymei kan khou hei ramh baihmei tuang lam khou rui ramh mak bang khwan e ki thuk chukmei tuang kalam kanei kathumhmei nai e. Mi tuang kalam kanei kathumh ha, sei meic guayna ma khou baenglou ni e. Reyliangmei khou Matthew 18 tuang, 18 tuang 10 khou hylouna naimei latkaeng tei zaucminna zauc kei pwki, meic lungning khou pingmei akhat pat re. Mi kiu thu tabui cho tu tha, Matthew chapter 18 verse 10 khou ta aniu zauc e tu tha, See that you do not look down on one of these little ones. For I tell you that their angels in heaven always see the face of my Father in heaven. Tingkauh thangc Pu Ravguangc tuang zauc hei, thiam kamei alau nunc ta duang bammei baanchara nunc hei how tan tanna bam e. Hei zaeng ruina mi alau nunc ti hei zauc keymei tuang sw rio, ramh sw ramh sak makmei tuang thiak khou sw rio twna Bible khou hylou e. Kata dak ai kakhan e, ana ganv nai naimei Doria khatni Nicanor ti ha, duang bammei baanchara nai e twmei hei ai kaganv gay thangc amuh chang e. Kaniw tuang baanchara hei tingkauh thangc guang lana Pu Ravguangc ta ariuna bam khwang e twmei hei ai ning pat makmei ganv mpeyna nai ding e. Sei khou guang dungcna bam a, nangniw ni twna kadak dak mi tuang lungning hei pakmang pat khou lak e. Tiki Bible khou hi keylouna nai bammei khou scholars nunc na sa ramei ti debate sw e. Angels twna salou nam bam bammei hei baanchara ling ta sa tu ram e, kummei ki Ravguangc rui thiam kamei alau nunc ti hei, hei ti kam khat thukna lai twmei hei dinhmei tuang lat bam de twna ni kaniw rui interpret sw e. Mei kani sumh bam nuh de, kummei ki zaucminna zauc keymei kang khou thu, the angels in heaven always see the face of my Father in heaven. Tingkauh thangc bammei Apu tuang zauc ta, mi thiam kamei alau nunc ta duang bammei baanchara tei guang ariu tan tanna bam e twna heikumna sa e. Ai rui kakhan minna kakhan keyna, alungning khou mi hei literal swna laaloumei le kazauhna, baanchara duang bam tan de, kaniw ta zayloumei baanchara kathiammei alau nunc ta duang bammei baanchara hei Ravguangc ruina assign swlouna bammei nai tana khwang e. Kalam thu, mi hei aniw ruina kasiamhmei tuang puat rap mana, Ravguangc rui diu guangmei puat sw pui zaeng khou rui. Kumna mi tuang baanchara nunc rui na Pu Ravguangc ta guang ariu pi ganv khou ha, mi alau nunc ta duang bammei tuang lulung khou, kaniw rui na daic thau bammei lulung khou guang a tingkauh thangc report tii bam lan cho twmei hei meic lungning khou kakhan patmei tuang nai e. Nang rui na diu guangloumei ngana ta tingkum padeih tangc kan the, kathumh tangc kan the, charuk tangc the, tiki katuang lulung hei kum bammei si, kakhang spiritual feeding hei rawmei bammei si, kakhang huayneymei hei raw bammei ne, kamei hei latliam nuhmei tuang chaeng hei mpeyna nai bam e, katuang phi bammei hei nai bam e twmei tingkauh thangc Pu Ravguangc ta ariu khang guangmei ganv khou, mi tuang baanchara guay rui na, na guay tuang report hei tii bammei tuang luan khou swna pa patlou e. Meic kumhmei ram thuk ta Ravguangc rui anau alau nunc ti hei laa bammei tu ti thu, sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna kaguangc di khou alau nunc hei thukmei e twna Ravguangc rui laa bam pi ganv khou, aniu rui na mi nac nunc ti ha, Ravguangc guangcdic tuang mei kasiamhlou khang, aniu rui taw rui na train swloumei tu tha, taw rui chamloumei tu tha, kaniw khang kage naimei tuang feeding ti tiimei tu tei thu, aniu hei puipu khat swna, sansimei khat sw puni twmei hei, heikumna zaucloumei tuang, pa patloumei tuang nai. Kaneimei tuang point katui tuang sa bo tu tha, Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay ta kamei rui na chammei kan khou ha, kaziap guay hei lat agina bam bam khwan e tu e. Thow tei daic liangmei sw bam cho, Ravguangc guangcdic khou twna Matthew 18 tuang verse 1 khou hylouna naimei tuang Bible bam tei zauc e tu tha. At that time, the disciples came to Jesus and asked, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Ravguangc tuang tingkauh tuang guangcdic khou kiu, thow rui na daic liangmei sw puni cho twmei ha, kaniw kakhan lana kaphiat lana Poubauhmei Jisu khou guang a thanmei kan khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na alauna ti hei kamei rui laa the twna sa e. He called a little child and had him stand among them. And he said, "I tell you the truth, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. Therefore, whoever humble himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven." Object lesson na khat swna, thow tw ruina tingkauh guangcdic khou daic liangmei sw nina twna Poubauhmei Jisu Khrista khou guang athanmei kang khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina alauna ti hei puanc thau lana, kaniw chungla khou tidinglou lana, mi na kum nina the, mi na kumna niamh kei nina the twna, mi na kumna nangniw lungclou nina the, kum e tui de thu, Ravguangc tuang guangcdic khou, tingkauh tuang guangcdic khou daic liangmei sw puni twna. Aniu rui kakhanhmei thu, aniu nac nunc ta aniu rui sam khang the, kumlana, aniu nac nunc ruina kapui kapu lat piu khang the, mei the aniu tuang taw tuang ngana kasiamhmei tuang kaikhunc khou nai bammei ha. Aniu nac nunc ta aniu rui samlou khang the, kumlana, na kaguay ruina aniu lat piu khang the, kumlana, ai rui samei guay nang piu nina e twmei khou tei, aniu thu kaina bam bam tuang. Kummei kang khou Poubauhmei Jisu ruina kaziap guay gaanv ruhna kaneimei hei, kaniw guay hei Poubauhmei Jisu le thukmei di the twna lay chamayna tatna bam pi ganv khou ha, Poubauhmei Jisu ruina, nangniw khou rui ngana nunc chamna bammei khang ti ramh mak ge. Nangniw ni mei thiam kamei alau nunc khou cham khang kage nai de. Sei aniu nac nunc khou ruina aniu cham khang mpeyna kage nai. Sei hei ai ana ta taleina sinsw gaymeina bammei ha, atuang pary ta ai ruina kathayna bammei khou khaloumei puat sw bi zaeng khou ruina ai sinsw gayna bam bammei tuang e. Zaeng khatni naptu khou phone zauh rio twna ai cham e. Zip ni khou ni phone zauh rio twna ai kata cham ra ra e. Kummei kang kummei alat piu ding e. Phone hei kading khou bimit nung nung ding e. Neih khatni twna naptuna bammei ganv khou phone zauh rui tho, submit tho twna salou tana, taw thu naptu pa the twlou tana, banglou lana, kamei hei naptu thau the ki. Ai ruina tei khuk khou tei tidinglou lana, phone hei banglou lana, ramh khat thukakmei khat nai tuang. Mi ai kazauhmei thi nuh mana, zauc bam rap tu tiki, naptu suang ana ruina phone naptumei ganv khou thu, mei rui sa guangmei la guan hei banglouna de. Nang ata sa lana nang tui khang sw mak tuang twmei ta, kamei rui akhou sa kadai guangna tuang se. Nang tuang phone tei nang ni swmeilou ho, and naptu tho hei ti se. Pastor hei tingkum suina kanei thu di the phungc guangmei tiki, mei nung tei ni kaner tingkum chaneinamei na ruina, naptu khou phone banglou tho, kumlana naptu thu, tu tang khou rui zauh. Poubauhmei Jisu rui ni twna, Ravguangc guangcdic kiu dai ni e tw ti thu, hei na kum thu si twna, puanc guangna tidinglou rap tuang. Ravguangc guangcdic khou aniu nac nunc hei nthukmei e twmei ha, Ravguangc rui chak e kalam thu, kaniw ta duang bammei baanchara nunc tei Pu Ravguangc pam khou guang e. Number 2 khou, Ravguangc guangcdic khou daihmei sw ni e tw ti thu, mi alau nunc kum nina re, niamh kei nina re, liu kei nina re twmei ha, Ravguangc rui daic liangmei para khat swna alau nunc ta sinsw e. Kathumhmei khou, Matthew 18 tuang verse 5 khou hylouna naimei tuang latkaeng tei zauc de rei tw tha. And whoever welcomes a little child like this in my name welcomes me. Thiam kamei alau nunc ti ha, nangniw rui thukmei swna kaniw ta riulou, laalou e tw di thu, ata laalou tu di the twna sa ni. Azanc khou alau nunc ta thukmei swna nang ruina riuna laalou e tw di thu, nangniw hei ata riulou tu di the. Guangmei Ravguangc tuang latkaeng khou ai paliuna bam bammei ganv khou nang rui akhang guangna balou e, suaiban nung tiilou e. Ai damhna bammei ganv khou nang rui akhang titulou e. Ai kangkai khou bam bammei ganv khou nang rui adaeng khou tarai guanglou e twna sa puni twmei tuang latkaeng tei aniu pa towloumei kang khou, aniu rui kakhanhmei hei, daihmei, meic phamei nunc ryanra ryanriu bammei guay ti hei aniu rui thukmei swna la e. Mei tei suai mak ge, chumh de ki, mathangc zauc keymei kang khou thu, mi pang khou tei alau nunc ni kazauh bam khwan e. Kum ti pi zaeng khou ruina, whoever welcomes a little child like this in my name welcomes me. Azanc khou thiam kamei alau nunc ti hei nangniw rui riuna, laalou suina kaniw ta kadanlou e tw ti thu, nangniw ata kadanlou tu di the, ata laalou tu di the tw na se. Sei hei, ana na ta, nang na na ta kadanmei ti ramh mana, nai bammei alau kaguay ha, aniu kadanna, meic rammei na ta bam puni, ana ta bam puni, zian khang kage nai ding e. Apammei na khat rui na, heikumna saloumei, khat chana muh makmei khat nai. Mei abou dap ma sa e, zauc tei thang ta guangmei na ta. Aimei na ta zauc tei, arei pat ri ni tu tuang. Ngana rui kata laalou tuang khat chamei, di kamei karei pat re, kalung puam ni e tu tuang. Hei ke tui swn cho tiki, na lun ni ni, bainimei rasi sak nai hei tin se. Ngana lun ni zauc tiki, bainimei rasi phung e kum tina, mi na rui kata laalou tuang khat chamei ge, alau de sw sina sna ta bam nung de ki, zei ku e tu tuang ni. Sa aniu tuang lungning khou, kata dak zauc tiki nsaek na nunc hei, zi de diak. Nam khat hei, karu kukuk mai na, swsimei kangian mai na sw ti kapui kapu how mak ka kanunc kha khatlou tei ti, mei khang zu zumei tuang khat, guangmei tuang aniu ganv thau nunc khou, guang ra ve tiki, Bible rui samei hei, mi na nunc ta thukna swlou o. Kaniw ta azanc khou laalou e tha, nang ata laalou tu di thi de twmei hei, Ravguangc tuang latkaeng hylouna nai tuang se. Alau nunc ta ginki pheypam suilou khang, mpeyna kage nai. Pulau khat tuang pary nai. Naptu pisik kha, kai gay khou bammei alau hei, gut tan tan de biza the. Naptu thaumei timing thayna ngana hei gut tan tan bam di tuang tho. Zana katu lian ma rap biza the. Kalung pum ni rap biza the. Mi tuang naptu bammei timing kati ngana ni gut rap biza the tiki. Mei nung hei ngana hei gut ta mak biza de the. Chamun daeng ta ding a, tat ni tat mak, gut ni gut mak bam tuang. Kainung rui thu gutuk gutuk tuang nu kaw bammei khwan tu chu tuang. Kum twna, kaw bammei khwan chumei tei rui gutna tin zauc ki, gutak, gutak twna, kamang khou tu gut tu tu tuang ni kabaanv thu. Kathau han bammei twna. Kumna thu ngana hei action ta ni zauc, khwan ta ni zauc, tat khang ni ramh ma, gut khang ni ramh ma, ding bam pi zai. Alau swmei tuang hei namei. Aniu guay, tu bammei ganv khou, guang tinmei, tulou nimei, baplou nimei, zanglou nimei, kariulou nimei hei, alau kaguay khou nai e. Mi hei, aniu thukmei e twna la ni pi zai. Mi hei ana khana ramh mak ma. Mi hei meic guayna na, aniu rui ariu bammei na nunc ta, aniu sei hei thukmei e twna laalou khang kage nai. Na ginki pheypam ma, Christian tuang ginki pheypammei tuang taanv khou hei, alau nunc ta ni kazauhna bam e twmei sei hei, aniu meic guayna thay khang e. Tau church tuang mission kaguay, RVCC tuang church lung khou naimei mission kaguay ha. Aniu kaguay hei maan kanimei bumaengh khuammei tuang ministry hei tau hei, mpeyna ranvna tagutna bam bam the church kaguay khou. Aniu tuang bumaengh khuammei tuang lungning ha, tabui cho twmei kang khou, Jisu ta kalun thay makmei church maekmei tuang kaidai kaidai khou tu gut lana, Ravguangc tuang gaychamv dinc lana tatmei ha, mission daic liangmei tuang taanv akhat the, Christian tuang mission the twna. Kakhatna tau hei, syan mpeyna pat key lana tatna bam e. Poubauhmei Ravguangc rui na taanv o twmei taanv kahak tei, sa aniu taanna bammei tuang. Mi hei aniu rui tat lana, taanna, gaychamv dincna tat bam khang, mi kailuangc khou gut tana nuhloumei tu di thu, laaloumei tu the. Laalou nimei kailuangc di tat lana taanv taru twmei hei, Ravguangc tuang command e. Mi ti hei aniu chiuna laa nuhmei. Mi ti hei aniu church tuang ministry tei tam nuhmei. Kummei ki, mi tuang ministry zanc khou, sei hei church tuang ministry ha, alau nunc ta bumaengh khuam khang lung gut mak nga bam e tu tha. Evangelist gaanv ruh makuat lana, Sunday school tuang oja gaanv khatna rui na, alau gaanv sui, gaanv tamruh, gaanv rekdei, gaanv ringu ta, Sunday school oja lupa phay pungna tiilou lana, kadada the honorarium tingkum khou singnei singthumhna tiilou lana, mi na guay tuang bumaengh tei Poubauhmei Ravguangc pam khou zay guang ramlou tho twna church tuang ministry hei ta keyna bam e tu tha. Mi tuang ministry tei evangelist gaanv ruh makuat bammei le khou Sunday school ministry fail sw keymei khou ta simei mpeyna nai the twmei ha. Sei aniu meic guayna kakhan key khang kage nai. Sei aniu tuang Center Church meic guayna khang lay luailou nuhmei tuang ministry sw kho twna tau hei aniu tuang church se ta keyna bammei tuang e. Aniu tuang mission department ha kabangbi swna tau kahouhmei khou ha mission tuang fund khou rui na Sunday school tuang ministry khang tingkum pum hei lupa lakh khat, lakh khat mei hei pat key nina re twna tau kahouhna bam bammei tuang e. Sei coffin tuang ministry kahouh nimei ni aniu tuang mission department lungc khou mei hei kahow thaumei tuang project the. Aniu tuang mission hei phak pana, zaucduna, zauna taanv kahow mak ge tu tha. Thangc e thu bumaengh gayna khwan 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 lana, mi tuang alau nunc guay hei Ravguangc ta thay makmei kaguay rui na Christian tampy kasiamh thau kan e tu tei thu, aniu tuang church tuang ministry fail sw puni. Church tuang ministry fail sw kan e tu tei thu, aniu tuang kapaengc thangc diu bammei tuang ministry hei fail sw puni. Hei zaeng khou rui na balance hei aniu maintain sw khang kage nai. Balance hei nai khang kage nai twna samei khou hei, kadadak aniu tuang children ministry hei thukmei e twmei hei lana, aniu tuang investment hei khou hei kai gay khang sw khang kage nai. Sei hei church rui na general fund khou rui na Sunday school ministry khang khai palou, mission khou rui ni khai padat twna taw kahow thauna bammei khou hei, alungning khou taw nganvna ai kakhanna bammei, aniu tuang campus khou ha, aniu park launa sin kasiamhlouna, alau nunc guang a palup tali bang niu khang, puipu nunc ta ravkai khou duang guanglou dat khang alau nunc rui ama church campus ta khou, ama church campus sang sana ta khou, church campus khou tei tugay tuang nai guang tu ta khou twmei, alungning khou mi tuang campus lungc khou cafe laa lana, coffee zang gaymei sw lana, tian tugaymei naina, aniu outing tatmei kang khou, aniu mata kha kha kuay tatmei kang khou, kabam gagay thangc kuay ta kumna kadadak thu, aniu tuang church khou aniu nac nunc ta duang guanglou pi bam sw khang aniu mei hei develop sw khang kage nai. Taw thu aniu nac nunc rui na puipu mpeyna ta phuamling khou zay guangna bammei sei church khou mpeyna nai bam e. Zaengna sei hei aniu ravkai lungc khou bumaengh khwan khang mpeyna nai e, na tukmei swna thiam kamei alau nunc ta aniu sw khang kage nai. Aniu Bible zaucloumei kang khou Paul tuang hyloumei tuang chithi guay tei zauc kei pu ke. Timothy rui na Paul tei hei kapu twna kaw e. Kum tan cho tu thei, Timothy lunglaimei ha, Paul tuang dinc bammei gaychamv swlouna kamei lwmlouna lunglai tuang e twna. Mei lunglaimei khou hei kapui le kaniw tuang contribution khat chang kazauh mak kha twmei zaucminna zauc kaimei kang khou, Timothy ta puanhmei kapu thu Gentilemei Greekmei za de ki, kapui thu Jihudimei e. Kumlana kapey hei ni ravchaptatmei e, kumlana kapui ni ravchaptatmei e. Timothy hei gaanv pha chanat patpui ganv khou Ephesus kaidai khou pastor guang swloumeipu e. Mipu tuang panty ti hei guloumei tuang sammei dinclouna lunglai kamei hei Paul tuang ministry paan khou rui e twmei kathai minna kathai kaimei kang khou how pat e. Kummei ki, zaucminna zauc kaimei kang khou Paul tuang message ti hei, hei di kam khat Timothy rui na receptive swna laalou kamei, lwmlou kamei hei tabui swn chwn kang khou Timothy tuang background ti zauc guang pu ke. Kapey le kapui rui na kati hei Ravguangc tuang gaychamv hei dinclouna bam e tu e. Mi tuang gaychamv dincloumei khou tw rui na thay bammei tuang Bible bam nunc tw rui na Paul tuang message ti guang a tirap twmei kang khou ringh bam tuang ningting khou ti zaylou nung e twmei ha. Aniu rui na Bible paloumei kang khou how e. Thiam kamei lau ngasatna rui na Poubauhmei Jisu ta ai lwm the twmei ha, aniu ganv thau nunc na declare sw kumna sw ngam mak bam nuh e ki thu, kaniw khou tiilouna bammei thiam kang khou tiilouna bammei feeding tw rui na daic thaumei kang khou evangelist khat, pastor khat, ramhmei thei Ravguangc tuang latkaeng pamei kathaymei khou rui na ringhmei khou zayloumei tei ariu puni. Kum ti zaeng khou rui na Paul rui na nang thu ana de bumaengh khou twna sana bammei tei aniu pa tow e. Sei hei aniu meic guayna alau nunc tei thukmei e twmei hei laalouna, kaniw ti ha aniu riulouna kadatlouna chakhwang swna bam kage nai. Aniu tuang ministry, church taw tagutna bam bammei ha, aniu guay sei hei mi tuang thaek khou taw guang bammei hei mei hei biumei ramh ka the. Mi hei buna aniu sei hei tagut khang kage nai e. Aniu buna mi khou hei zauc kei khang kage nai e. Mi tuang ministry hei tidai thau kage nai e, kumna aniu kaikhunc tuang ministry guay ni tidai kei, tidai thau khang kage nai. Seikum RVCC tuang theme ha, Strong Family, Stronger Church twna hylouna bam e. Tampy hei titan khou, kumlana phuamling hei titan khou twna. Kaikhunc hei titan nimei ha, nowpu ganei taanv taanna syan taanv chuimei ti rap mak bam khwan e. Mei tini kage nai de ke thukliangmei thu, alau ganvthau pui pu nai bammei kaguay Jisu Khrista ta lwmlouna, ringh bam laatowna, thei sini Khrista khang de the, ringh bammei panty Khrista khang de the twna ding ping ping bammei tuang Kaikhunc di sw kan e tu tei thu, meic kumhmei kaikhunc nunc ta rui na guang kariu lana kahow kamei tuang assembly ti thu, church ti thu, lwmloumei tuang phuamling ti thu, tanc ranv puni twmei hei the. Sa aniu tuang church ministry collapse swna bammei hei tabui khou rui cho tu tha, sei hei karingh bam makmei, tiki Christian kaikhunc khou thu puanloumei, Bible thu thay tuang, tiki bumaengh thu kaniw khou mak tuang, lu thu thay tuang, tiki karingh bam thu thay mak tuang, tingkauh lam thu thay tuang, tiki tingkauh tat lak nimei sin tuang. Heikumhmei kaguay rui na sei hei, mi kumhmei tuang phuamling khou guang dungc kariu rap twmei kan khou ha, aniu tuang church ministry hei collapse sw the, ravkai guangmei maek thau the. Church khou Ravguangc tuang hymdaihmei, hymgaymei tei pat mak khe. Sei hei Ravguangc rui na alau nunc ti ha, thukmei swna lana, kaziap khou nguay guay khou nganvna dinc kamei hei, hadi kam khat thukmei ding e twmei ta, Ravguangc nganvna sakna kadanna zianna bam e tu tei thu, sei aniu nowpu swna bammei alau nunc, aniu thu, aniu nac nunc ta akumhmei zaeng khou rui thukmei e twmei hei laa mak bam nina cho? Tabui zaeng khou rui na church tuang ministry rui na, children tuang ministry tei taanv bam nina cho twmei ha, aniu sei kakhan kei dat khang e. Na sei guang bammei puipu kaguayna, aniu nac nunc ta Ravguangc tuang kaipat re, mi ai rui kasiamh tu ram e, Khrista tuang e, kumna kaniw guay ti ha, Khrista pam khou duanglou datmei twmei hei aniu tuang tamhmei e twmei hei ningtowna ministry hei ta gu khou, paeng thang bammei bumaengh guay ni khwan khou, aniu kaikhunc khou bammei bumaengh guay ta ni aniu khwan khou, Rav ta thangmei kailuangc khou gutna missionary evangelist kumna gaychamv dinc ngammei tu tei thu, at least nang kai kaikhunc khou thu nang ta nuh de, nang nac nunc khou thu nang ta nuh de twmei hei sa towlou lana, atuang pary mei khou rui luailoumei sw ni the, meic guayna ta ranvna khaengloumei tuang e, Ravguangc suaihiam gayna laatowmei sw diu. Amen.